What's thick? What's thick? What's thick, Sky? How you know I'm not big? What's thick, Sky? We need to have a conversation. His hands are big though. Look at oh my god! Period. You better appear Sakaba Tabunkis. Oh shit! Turn up! When he stole the crab, I wanted to jump off a cliff. Like, wow, y'all get to eat like meat and shit. Wow. 1, 2, 3. What's going on, guys? Welcome back to the channel and thanks for coming by to see it my way. Today we are getting into episode 9 of Love in the Air. Last episode, of course, we had the little courtship between Popeye and Sky, but this episode seems like it might be either cute or like heart-wrenching because I saw like little spoilers on Twitter, not gonna lie, and I don't know what to think about this episode. I don't know what's gonna happen. So we're gonna get right into it. If you are new, hello. If you're returning, hello again. Make sure you hit that subscribe button as well as that bell notification. And if you want full uncut versions of my reactions, head over to my Patreon as well as for this one. Or you just want to support the channel, please subscribe to the Patreon. Links will be in the description box below. And without further ado, let's get into this reaction. I brought my Godzilla because look at him. So you wear that every day? Oh, come on, brands. He look good at anything. Is that your family? Oh. Okay, that's the meat. Oh, he is so. He's so thick. Oh my god, he's so thick. Look at him. He know he thick too. Cause you want to open your jacket like that. Look at them birthing hips, pearl. What do you want? What do you want? ถ้าเป็นพี่พายก็ไม่อะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเห็นฟิตแถมลีลาเด็ก You whore. He said it was an animal in bed. Sir. นั่นก็ผู้ชายแกไม่ใช่หรอ Ew, stop. Okay. เอาเถอะ Please go. Exit the premises. Oh, got me in the morning. First things first, I'ma eat. Looks like you gotta go out. Damn, you don't keep nothing in your refrigerator? I mean, same, but like, you better not. He better not go to a vending machine for some grocery shopping. อรุณสวัสดิ์ครับน้องสกาย Oh, nope. เด็กอะไรใจร้ายจังเจอหน้าพี่แล้วหนีเลยเหรอครับ วันนี้พี่ตั้งใจจะทำความรู้จักน้องสกายแต่ตอนนี้พี่ยังไม่รู้อะไรเลยขนาดพี่อยู่ตรงเนี้ยพี่ยังไม่รู้เลยครับว่าตาของน้องสกายเนี่ยสีอะไรอ่ะ They're like light brown. They're beautiful. ครับแต่ความรักเนี่ยมันทำให้พี่ตาบอดครับ Ooh. Oh. This is beautiful. รักกายนะ But I feel like it's not supposed to be. Like, Sky Sky, who hurt you? I'm gonna beat his ass. I'm gonna beat his ass. งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่าหมาใช่ไหมใช่ครับพี่เป็นคนนึงนะ What's thick? What's thick? What's thick, Sky? How you know I'm not big? What's thick, Sky? We need to have a conversation. His hands are big though. Better to smack that ass with. ข้างหน้านะครับอกก็หนาไหล่ก็หนาจะลองซับเลยไหมล่ะขอห้องน้ำแล้วก่อนนะ
ของน้องสกายไม่เข้าใจไม่พี่นี่หน้าด้านจริงๆเลยเนี่ย He said all of me is thick. ด้านได้อายอด Ooh. อยากได้สกายมาโกะเนี่ยพี่จะอายทำไมครับ Ew. He said, come on. I'll be like, can I go put some pants on first? I literally have my underwear on. Could you be the wind that passes by? Stop. Oh my god, you're not helping your case. You're not helping your case. Because Sky does not want that. พี่สกายจบพี่ก็ชอบ Sky! He got nipple piercings? Oh my god! Sky. I didn't know that. Wait. เขินแล้วเนี่ย I wanna see. I wanna see. I didn't see it. แล้วพี่ก็อยากรู้ด้วยว่าออกทำไม Oh, he took them out. Okay. โอเค That must have been something like his last relationship then. ผมยื่นลูกเหลือก็ได้ Yeah. Oh my god. I'd be like, go home. Go home, Roger. เป็นเด็กไม่ดีเลยนะ ได้แล้วจริงเหรอครับ Not pounce and bounce. ไม่ว่าพี่จะหวังเสน่ห์หรือตัวประสาทผมยังไงอ่ะมันตอบไม่ถูกเลยคืออย่ามายุ่งกับผม What you trying to find out now? A widespread cold with strong winds. Oh, okay. I kind of wish they would have did this with Payu and Rain, like the little weather forecast that kind of told you what, like the feeling or the mood of the episode. วันนี้ทางบ้านแจ้งเรื่องสภาพอากาศกันเข้ามาเยอะนะคะดูเหมือนว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนตกหลายแห่งยังไงระวังฝนและลมกันโชกกันด้วยนะคะทุกคนเอาล่ะเราไปฟังเพลงกันต่อดีกว่า She said, please stay away from rain ให้บอกกู and strong winds. มึงไม่ให้ถาม And here you go. แต่มึงก็น่าจะบอกกูไม่ได้ชอบเขากูเลยไม่บอกนี่มึงตัวอะไรกูเนี่ย You're the one who gave his number away. กูคบกับพี่พายุอ่ะทำไมมึงไม่บอกกูเคยบอกมาแล้วกูไม่ใช่แม่มึงจะคบกับใครกูรับได้ทั้งนั้นอ่ะและอีกอย่างนะกูจะชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายอ่ะกูว่าก็ไม่เห็นมันจะสำคัญตรงไหนอ่ะประเด็นมันต่อไป Scott didn't pester you about like whether or not you like men or women. It was more so like, are you dating somebody? เขาใจดีนะเว้ยตลกแถมยังหล่อด้วยถึงจะไม่เท่าพี่พีของกูก็เถอะไม่แล้วกูก็ไม่ได้คิดว่าพี่เขาหล่อด้วยมึงไม่ต้องไปรับสิ่งมาแล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยมเลยนะอันนี้หรือว่ามึงยังดูแฟนเก่าไม่ได้วะมึงบอกว่ามึงรู้เรื่องงานแข่งรถจากแฟนเก่ามึงงั้นแปลว่าพี่พายุก็ต้องรู้จักแฟนเก่ามึงใช่ไหมวะถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูอยู่นะอย่าพูดถึงไอ้เหี้ยนั่นอีกเข้าใจไหม When I find out who Sky's ex is, I ain't gonna do nothing because like he's a character. But I'm gonna be beating his ass over and over in my head. Rain was like, "Ooh, she probably shouldn't have mentioned that shit." It's like it seems like a really touchy subject for Sky. He's so closed off to everyone. Child, don't throw away the food though. Like that's free food. Like, oh my god. Oh, Papai and Rain had a rough start, but I can see that Papai is like genuinely,
he genuinely likes rain. Why did you do that in the first place? Like, when he was annoying you, you didn't block his number. Oh my god, he's got what's her face from My Hero Academia. It's like an action figure. Like right there. I can't remember her name. She's the one that like tastes blood or whatever. It's crazy because that scene is like just telling us he uses work and school to cover his trauma or to deal with his trauma. พี่ซื้อมาฝากเอามาฝากทำไม Oh, I will say, Sky, like I know it's somebody you don't like, but ร้านเนี้ย you could have ate the food he gave you last night. Like that was free food. คิวซื้อตั้งแต่ But I understand. It's from somebody you don't really know and you don't like particularly. So I understand, but I would have ate it. ใจในความพยายามด้วยไง It's risky, but I would have ate it. ไม่รู้ครับพี่ส้มสวัสดีครับ เจอมึงก็ดีแล้วพวกมึงสอนน้องปีหนึ่งเป็นยังไงวะทำไมไม่รู้จักเคารพรุ่นพี่เลยนี่เจอหน้าไม่ไหวกูไม่ว่านะเว้ยนี่แทบจะเดินชนกูล้มอยู่แล้ว Stone, shut the hell up. มึงรู้ป่ะขอโทษสักคำก็ไม่มีมึงนี่สอนน้องได้เหี้ยมากอ่ะ พี่ส้มใจเย็นก่อนนะครับก็เพราะว่าพี่ส้มเนี่ยทั้งตัวเล็กแล้วก็หน้าเด็กอย่างเงี้ยแหละเราเลยจึงทำให้ผิดของพี่ ไอ้ซิก ใช่ครับผมซิกเองคนดีคนเดิมแต่เพิ่มเติมเนี่ยผมว่าพี่เนี่ยเป็นคนผ่านอยู่นะ นี่มึงอยากโดนตีนมากใช่ป่ะ ไปมันไม่เอาพี่ขอเป็น That's why you didn't get the boy that you want. Because of that. ข้างซ้ายข้างขวา Ew. เฮ้ย ได้เลยปะ ผมใจเห็นพี่ส้มกับพี่ป๊อป Right. That's why. ส่วนมึงก็เพื่อนคนอื่น You just mad because you ain't get your boy. ทั่วแหละผมขอไปดูตีนต่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกัน พี่ส้มรอด้วยสิครับนะมีอะไรปรึกษาผมได้นะผมเป็นที่สองผมจัดการด้วย อะไรก็กูไม่เป็นไรกายเรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก Oh, my baby. Oh, my God. Oh, my God. And I'm pretty sure he's been having to go through that shit, like, constantly. I can only imagine, like, how restless you can be ไม่เป็นไรกาย with that shit keeps coming up. That trauma. ผ่านไปไม่เป็นไร น้องส่งมาหาผมทุกทีน้องมายุ่งกับผมอย่าเข้ามาในชีวิตผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วขอสักที Oh. That is hard though. It's like because like he's obviously Sky has like deep trauma, right? And it's like he's told Popeye like leave me alone, stuff like that. And Popeye should respect his wishes. But at the same time it's like it's hard because Sky is trying to handle this himself and handle this trauma himself and not really like let anyone in to help him with this trauma, especially if it's somebody trying to like get with him. And then him and Popeye already started off on the wrong foot when you think about it from Sky's side of things. And so he's just like, even though Popeye seems to be genuine and seems to be actually like trying to
get to know Sky and actually like date him like seriously, it's like Sky's like, no, you don't want to come into his life. It's not that I don't like you, even though I'm like using that I don't as a defense mechanism. It's that I don't want you to have to deal with the trauma that I have. And like it's like when you are going through something, you don't want to burden other people, but you don't want to get hurt by other people. So it's like there's this huge wall that's not coming down. It's not coming down. It takes a special type of person to let that come down. Rain is fine because Rain is just his friend. Anybody else is just his friend, but this is a person that's trying to be intimate with him, and it's like, hold up, buddy, hold up, you know? So I wonder how him and Popeye are going to break down that obstacle. It's like I kind of have I don't particularly like the fact how persistent Popeye is, because it's kind of like almost like low-key annoying, because it's like, hey, like stop showing up at my dorm like every other day, like I told you to stay away from me, you know? But on the same like note, I'm like, he's being genuine with his advances, but Sky has said no, so you should respect that. But he's not respecting that, and then it's really, there's so many layers to this, because like we know and we see that, like, you know, from how Sky looks at his text messages sometimes, and like how he responds to him sometimes, that Sky, obviously there's something that Sky finds attractive about Popeye. It doesn't necessarily mean that he like wants to be with him, or he likes him, or like he wants to fall in love or whatever, but there's obviously like something that he finds attractive about Popeye. But it's like the situation that's surrounding them both is what is keeping them from, you know, and what's keeping Sky from letting Popeye in, and Popeye's not helping it with being really, really persistent with this person. So I don't know, let me know what you guys think in the comment section below. Oh baby. ช่วงต้องเห็นหน้าพี่ส้มตอนที่กระโดดหอมแก้มเขามึงอย่างหัวว่าแล้วพอแม่งรู้ตัวนะไม่โมโหใหญ่วิ่งไล่เตะกูอย่างเจ๊เลยอ่ะที่มึงพูดแบบเนี้ยถ้ามึงไม่เจอเหมือนกู Wait, what did he say? What did he say? ช่วงต้องเห็นหน้าพี่ส้ม Oh กระโดดหอมแก้มเขา man, you like this one. พอแม่งรู้ตัวนะไม่โมโหใหญ่วิ่งไล่เตะกูอย่างเจ๊เลยอ่ะที่มึงพูดแบบเนี้ยถ้ามึงไม่เจอเหมือนกูนี่มึงรู้ไหมพี่ส้มเจอหน้ากูอย่างนะทำหน้าเหมือนกูไปฆ่าพ่อเขามาเป็นไง Yeah, that's daddy. เอาหน้ามึงก็สอนที่มึงรู้ไปแล้วไงมึงก็หยวนๆให้กับคนที่เขาอิจฉามึงหน่อยดิวะถูกเล็กคิดน้อยอะไรเงี้ยแต่หน้าตลกอะไรเนี่ยแต่ยูทูบสวยไม่ทำหน้าผูกข้างหน้ากูจะทำแบบนั้นเอ้ากาย My boy's going through it. เฮ้ยมึงโอเคปะเนี่ยเชี่ยมึงตัวร้อน ไม่เป็นไรกินยาแล้วมึงแน่ใจนะพวกไหนก็ติดพวกเราไม่ Oh, you are not fine, sir. ไอ้กายเชี่ยวไอ้ตัวมึงร้อนขนาดนี้เนี่ย ไม่ร้อนจริง ไม่เคยเห็นมึงทำงานแบบนี้มาก่อนเลย
ถ้าคิดถึงห้องทำงานและคุณพายก็ช่วยเคลียร์งานช่วงที่คุณพายต้องเสร็จ Period, girl. Let him know. คุณไม่ได้มีลมสั่นเลยนะ ค่ะถ้าเป็นคนมีอารมณ์ขัน He making you rearrange his whole สิ่ง schedule. พวกเนี้ยทำให้คุณพายทำงานช้าลง ไม่เอาหน้า Ciao. บอสผมเริ่มเปลี่ยนใหม่เรื่อย Then stop. Obviously, he's trying to send you a message. ๆเรื่องที่ผมไม่โดนนะเห็นไหมทำน้ำหนักด้วยว่าเราก็ขอได้ยินเสียงหน่อยละกัน เห็นแกที่คุณเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์นะคะงั้นเดี๋ยวเลื่อนตารางงานวันนี้ให้ค่ะ Oh, that was a random ass cut. Just ฮัลโหลยอมรับสายพี่แล้วเหรอครับ พี่พายไอ้กายป่วยหนักเลยตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพี่รีบมาเร็วฮะอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวพี่ไปไอ้กายล้มในห้องมันตัวร้อนจีเลยพี่ดีที่เพื่อนผมตั้งสติได้เลยพากันมาโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรเดี๋ยวพี่ไปหาไม่พี่พายผมกำลังจะพามันกลับหอดูแลน้องสกายดีๆคุยมันไปชื่อเดิมวะทำไมแบบนี้เนี่ย น้องสกายคนนั้นนั่นแหละ คนที่ตัวขาวๆอยู่ห้อง207อ่ะเนี่ย Oh my god ฉันยังไม่อยากจะเมาเลยนะก่อนหน้าเนี้ยเอาดอกไม้มาให้ แต่อาทิตย์นี้ไม่แผ่ว girl, shut up. Get off the phone. มาส่งไว้ให้ ฉันนี่แหละที่ต้องเป็นคนเอาไปห้อยไว้ให้หน้าห้อง แต่ฉันยังไงได้อ่ะ คือน้องพายเนี่ยเขาฝากเนื้อฝากตัวไว้แล้วแล้วก็โอ๊ยโลขนาดนั้นฉันน่ะมันก็คนใจอ่อนกระดูกหล่อซะด้วยสิ Girl, you got a soft spot for gossip. แกมีเรื่องอะไรแน่ๆเลยว่ะขอไปสืบแป๊บ พี่พายกายอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนคุยให้รู้เรื่องก่อนไอ้กายมันหลับไปแล้วพี่พายฟังผมนะคือจริงๆอ่ะไอ้กายอ่ะมันต้องนอนโรงพยาบาลแต่ว่ามันไม่ยอมหมอก็เลยให้น้ำเกลือไปแล้วขวดหนึ่งอ่ะผมอ่ะอยากดูมันด้วยตัวเองนะแต่ว่าผมลืมงานไว้ที่บ้านพี่พายุอ่ะถ้าผมกลับไปตอนนี้แล้วกลับมาคืนนี้งานผมไม่เสร็จแน่เลยอ่ะผมติดต่อพ่อแม่มันก็ไม่ได้ด้วยอะแม่มันอยู่ต่างประเทศส่วนพ่อมันอยู่ลพบุรีเพราะฉะนั้น ผมไว้ใจพี่ได้ใช่ไหมได้สิพี่สัญญาว่าจะไม่ทำอะไรเพื่อนเรา You better not. ผมฝากมันด้วยนะ แล้วถ้ามันตื่นอ่ะ พี่ก็บอกผมด้วยนะHe is the last person you want to see too. Oh, what the hell? อย่าไปนะ Child, he must be delusional. Because this guy, I know, I saw him be like, get away.
อยากรู้ว่าสิเมื่อเราคิดถึงในเวรที่ไหนจนไม่ยอมปล่อยพี่แบบนี้ He's a delusion. He thinks. พี่ควรทำเรื่องไหนตอนนี้ระหว่างโดนฆ่าเป็นพี่เป็นพ่อด่าว่าพี่พ่อแสนไล่เลย Child, I knew he was delusional. I was like, if he knew that was Popeye, he would have pushed him off. But he thinks he's the dad. So พี่ตอบได้อย่างนี้ไหมพี่เป็นลูกผมได้ไหม งั้น no, nigga, what? No. Dude's always gotta push he always gotta push the limit. Can you just sit there and just be there? จะทำไมตัวได้ง่ายขนาดนี้ ทำไมช่วยจงจัดการต่อความเป็นตัวเวลา Child, if you only knew. If you only knew. ที่จะช่วยเราได้บ้างไหม ตอนรู้ก่อนเคยแบบนี้เลย Who wears shorts? Come on, coochie cutters. การคิดนะคนที่เป็นการแค่เคยแต่สาบานนี่นะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแบบใครดูทั้งหม I ด mean, that's what you led with, so. You cannot. Thank you. Back up. Back it up. Right. He's asleep. Back your ass up. Oh, you're gonna read his mangas. Oh, you're cleaning up for him. That too. That's good too. Oh. I'm crying. Not the actual like breaking the fourth wall. Oh, I'm glad you restrained yourself. That was the least you could do. Oh, he is so handsome. God. นี่คือที่ต่ำคุณใช่ไหมสกายมึงไม่ต่อละกันไม่ปล่อยแบบนี้
สกายอ้วนอยู่สกายครับน้องสกายครับมันขาดอย่างไร The น้องสกายครับน้องสกายครับ not you practicing how to come off like sweet. I'm crying from the inside out. พี่จะไม่ให้มันทำร้ายสกายได้ใจเย็นแล้ว Oh, okay, so he knew you. พี่เก็บมาทำนี่ครับก่อนเป็นข้าวน้ำก็เป็นข้าวดีเลย ผมไม่ชอบติดใครใครอ่ะ Hello? น้ำใครเท่านี้ก่อนเลยนะ Hello. Alright, guys, that's going to be it for Love in the Air episode 9. Again, I'm still like a little bit conflicted about Popeye because he is very, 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 very persistent. Me personally, I like that kind of persistence. But then again, I don't have the trauma that Sky does. So I can understand why Sky does not like that type of resistance because it's like, oh my God, stop. Like, you know, Amplify is not respecting that. Again, like I said before in the video, it's kind of a hard situation because it's like Sky won't let anyone in. And it's to the point where he doesn't want help from anybody in all aspects of his life. Like nothing. We even saw like when we were in Payu and Rain's story, when he was with his dad, he didn't want his dad to help with anything. He wanted to make the food, he wanted to do all that, he wanted to clean up. He doesn't want help in any aspect of his life. So like his trauma is spreading to every like nook, every section of his whole being. So when that's the case, it's kind of hard to let anybody in, let alone like especially someone who's trying to love you. Anybody. He like because Sky won't even let his friends in, he won't let his parents in, he won't let nobody in. And that can be very, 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 very harmful to your mental state because it's like if someone's trying to genuinely help you and you're not accepting that help whatsoever, it's like, you know, because you can be your own like downfall. That has been proven time and time again. You can be your own downfall and he, you know, but let's talk about it in the comments. Let me know what your thoughts are on this episode. If you are new, hello. If you're returning, hello again. Make sure you hit that subscribe button as well as that bell notification. And if you would like bonus content, head over to my Patreon as well as the full uncut version of this reaction. And also hit that thumbs up button. So yeah, but I will see you guys in the next video. Bye.